Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ i hkiˇ hawˉ loꞈ leh g'aˆ shaw-e teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun yuˬ leh tanˇ piˇ ve htawˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ, hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve, ha k'aˉ ve leh yonˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ te. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te cawˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui maˇ teh taˉ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh teˇ shiˉ le le bon yehˬ lo k'ai ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le ngaˬ hui ve nyi ma g'a cawˬ g'a taˍ cawˇ ve lehˬ, hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve, nyi ma taˍ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ daꞈ ve, yonˍ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ, na yuˬ leh te k'ai-o.